Da haben wir ja nichts. An Medien oder sonst irgendwas. Tja, wie können wir denn... Den Brief können wir ja irgendwie auch nicht untersuchen. Da. Da mittendrin ist irgendwas. No fluids here. No fingerprints here. Keine Fingerabdrücke. Wie schaut es denn mit... Nothing to collect here. Kann ich proben? We don't need a cast of this. No fluids here. No fluids here. Aber scheinbar muss da irgendwas sein. No fingerprints here. We don't need a cast of this. We don't need a cast of this. Aber wie können wir denn den untersuchen, wenn wir nichts darauf finden? Das verstehe ich jetzt irgendwie nicht. Da sagt er was an. Nothing to collect here. Nothing to collect here. Nothing to collect here. Nothing to collect here. Ja, selbstverständlich. No fluids here. No fluids here. Ja, wer muss doch was finden? No fluids here. No fingerprints here. No fingerprints here. Ach, da oben. A partial fingerprint. Hopefully it's enough to start getting us some answers. Wird ja endlich Zeit, dass wir einen Fingerabdruck finden. Hat denn der Helm dann auch noch irgendwas? Tja, scheinbar nicht. Gut, jetzt haben wir zumindest den Fingerabdruck gefunden. Nach ewigen Rumsuchen. Und den werden wir jetzt mal da in den Computer schicken. Und zwar... Den da. Und der passt gar nicht. Oder? Na. Dann fangen gleich mal mit dem Opfer. Ah, nicht.
War da noch ein dritter Mann im Spiel? In order to prepare a fingerprint for a data... Ja. That's great. You have enough minutia to continue the search. So, mal schauen, was ist. The results of your search are in the column on the right. Select... So, da haben wir einen passenden Fingerabdruck dazu gefunden. Und der passt zu an Zachary Lynch. Whoa. The fingerprint on the suicide note belongs to Zachary Lynch. What a boss, huh? He even helps his employees with their suicide notes. Agent Huntby here has some information he'd like to share with us. It's regarding Mark Ensign's apparent suicide. I don't know where you're at with this investigation right now, but there's no way Mark Ensign killed himself. I think you may be getting a little bit ahead of the evidence, Agent Huntby. Look, I was this close to turning him into a criminal informant. Ensign was about to go out on a limb, so he was pretty scared. Scared enough to take his own life? Absolutely not. Or aren't you authorized to discuss that? Look, off the record, Ensign was on the verge of turning state's evidence on allegations of kickbacks and bribes involved in the construction of the La Ventura Casino. He would have been my eyes and ears at the Silver Sierra Construction Company. He'd been working there as Zachary Lynch's right arm for 5 years. Lynch is the president of the company. And before that, he was Beatriz Salazar's lawyer, back in Miami, about 10 years ago. But we suspect she's maintained the relationship through Silver Sierra. So Ensign might have been your way to get to Salazar. Well, with your help, I'm hoping he might still be. Good luck. Okay, und wo wollten wir jetzt hin? Vielleicht gehen wir nochmal in die Leichenhalle. Gut, der war nichts mehr. Dann gehen wir vielleicht... Da können wir nichts markieren, oder? Office is locked. Da ist immer nur zu. Was sagt denn er? Okay, time to go to work. Okay, nicht mehr. Vielleicht sollten wir mal mit dem Arbeiter nochmal reden. Halt. Vielleicht weiß der was. Jetzt haben wir schon wieder Post. Gerichtsbeschluss für sein Büro. Dazu können wir gleich. Weil der auch nichts weiß. Das heißt nochmal ins Büro zurück. Based on what evidence? Lynch touched the suicide note? What else has he been up to? Why don't you go check out his office and see what you can turn up? Gut, die Genehmigung haben wir. Deswegen geht es jetzt da ins Büro.
Look who's here. Zachary Lynch. You want to talk to him first, or should we check out the office? So, ich würde sagen, wir reden erstmal mit dem Lynch. Mr. Lynch, we're from the Las Vegas Crime Lab. We have a search warrant for your office. Of course you do, but you're wasting your time. Mark was dealing with a lot of personal issues, and I think you're way out of line here, using his suicide as an excuse to harass me. I talked to Mark on the phone last night. He sounded awful, worse than I'd ever heard him. I told him he needed to take some time off, clear his head. So we planned to meet this morning to discuss the details of a temporary leave of absence. But when I got here, I found him, and I found his note, and I read it. And then I put it back where I found it. Kann gelogen sein. I should have, I know that, but La Ventura has suffered delay after delay, and I just needed to take some time to figure out what I was going to do next. How I was going to explain to my investors that our lead man on the job was dead, that he had taken his own life. Do you understand what I'm talking about? It just doesn't inspire a lot of confidence in my company's ability to finish this very expensive, highly anticipated project. I went home, poured myself a drink, and waited. I guess I was waiting for a conversation like this, with people like you. Whatever it takes to get this over with. Okay, wir haben einen Schuhabdruck gekriegt. Den können wir dann auch vergleichen. Und jetzt werden wir mal uns da herin ein bisschen umschauen. Denn uns fehlt nämlich noch ein zweites KB. Da hinten was? Nix, oder? Da. Irgendwas? Na, oder? Das da? Oder war da hinten irgendwas? Da am Eck? Ah, nicht. So, wie schaut es denn mit dem Computer aus? Da sind Blutflecken. Dann nehmen wir gleich mal Probe. Dann haben wir da... Even if files have been deleted, we should be able to recover them. Check out whether this is the computer that generated the suicide note and when it generated that note. Also, wir nehmen einen kleinen Rechner mit. Zum Untersucher. Okay. Da war noch irgendwas. Und zwar Fingerabdrücke. Gut, das heißt wieder, wie bekannt, ins Labor, um Beweise auszuwerten. Und zwar haben wir jetzt wieder einen Fingerabdruck von der Tastatur. Vielleicht findet man den in der Datenbank. So. Und der kehrt zu
Zachary Lynch's fingerprint in blood on his computer keyboard. Now that's incriminating. Okay. Dem sein Fingerabdruck ist also auf der Tastatur gewesen. Dann glaube ich, haben wir noch DNA gehabt. Und zwar vergleichen wir mal das mit dem Opfer. Und ich glaube, das geht wieder aus. Also das Blut auf der Tastatur ist auch vom Opfer. Scheinbar hat der da irgendwas im PC gesucht. Okay, dann machen wir mal den Vergleich. Okay, gut, der dürfte eindeutig sein. So, jetzt müssen wir den... Moment. Den Rechner noch auswerten. So the last document created on this computer was the suicide note, but it was created nearly 8 hours after Mark Ensign died. Nach seinem Tod ist er geschrieben worden. Okay, vielleicht sollten wir nochmal reden mit dem Herrn. Blood on my keyboard? It could be Mark's, I guess. No, it's not mine. Both Mark and I are authorized to use the computer. I bought the damn thing, but Mark was here on site all the time, so basically it was his computer. We're done for now, Mr. Lynch. But don't leave town. Yeah, I wouldn't dream of it. Aber scheinbar fehlt uns irgendwas noch. Auf dem Tisch ist, glaube ich, nix. Vielleicht sollten wir nochmal mit ihm reden. Oder auch nicht. Ja. Oder vielleicht mit dem Boss persönlich.
Ja, da wollte ich gerade hin. Für den What do you Haftbefehl. got in the way of evidence? A print in the victim's blood. That'll do it. I'll bring him in.